Muhammad Junpan Mancing, Kurniawan, Tenang Ambil Fishing, sama penerus Bapak Channel. Ini di bagannya Bang Popeye ya, bagan G230. Mudah-mudahan nanti ada sesuatu yang seru ya, ada keseruannya, ada cintanya. Oke, seru. Oke, lanjut. Udah kena. Langsung buang. Gue prank aja. Makan. Oh begitu ya? Nih. Ini kayak makan model gitu. Pakai ini aja dulu lah, mau plastik nyangkut. Alir kapas ya. Hah? Ayo lagi. Bikin doang dong. Bikin doang. Hah? Ada nggak? Buset. Buat beli lagi aja. Kena. Kan gituan lagi tuh, manenin dia, beling pecah.
Banyak ya, lumayan itu. Kalau dia nggak ini tuh pasti. Nggak remuk ya. Kalau nomornya kan. Ini yang itu tanpa. Ini betulan. Tuh, ada. Kosong. Kosong, kosong, isi, isi. Hah? Buruan lama amat sih direkam. Ya gue matiin dah. Gue pause. Ada itu. Ya. Berarti bener apa Ki? Gak ada. Apaan? Ya udah berdua doang ini kan orang bagi rata tuh. Pantas, guys. Buru konten. Jangan biasa lagi, Ki. Jangan biasa lagi. Brak. Mana? Oh hilang. Ada ya. Kan monyong lagi.
lama amat. Wih. Mantap. Ini diumpetin. Glowing. Di lobangan, kalau di lobangan jadi jatuhnya enak. Bro, Nyap, nyap. Pelan. Set. ada. Tuh. Yes, halu semua udah. Nggak kena itu udah begitu itu. Hah? Ada. Nah, itu yang dicari. Kata keren banget ya. Ya kagak sengaja ini. Dosa lu. Nggak salah lagi. Tadi pasan yang gede kan. Empret. Mainin tapi intip lu. Lepoh. Awas, awas. Ya itu lagi buah aja, rapu batu. Dalam lagi. Terusin aja ya, Bang ya. Itu kan pakai gunting itu, tangnya pokok. Ih. Guntingnya pakai gitu. Gatel. Gatel macam-macam. Mulai kolongnya mana sampainya tuh? Tadi pagi nyala abangku. Itu kagak diampar itu. Diampar. Ah,
Tampar aja. Ampar biar keren. Biar kayak orang-orang. Iya biar kayak olang-olang. Mau kata lepol. Ini baru juara ini. Oh. Oh iya buset. Boncos belagu gitu. Bajis. Set, gila Jawa mulu ini. Karang gitu. Oh ya, mau closing.